Ha'e akarúma Luise, ha'e ave che ha'e ave ayembe'úta no. Che chere ha'e María Chama, Macedonia, che ha'e zona Iguembe, comunidad ha'e Karatĩndi. Che yma aĩma aikuaa mburuvicharã no, comunidad oyembypy guive, mbovy aĩma no no. Hekói aĩ organización rupi ha hekói aĩ kuña mburuvicharã. Che ha'e parayky kuña retã ndive no, ajapo artesanía, aruguata artesanía retã, aparayky artesanía profesor reta ndive educativa rupi, opaite comunidad aruguata ára comunidad ára Sucre-pe, Cochabamba rupi, jokoropi aruguata artesanía retã no. Ha ramoite ime árugui che jokuáre aiko no, jokuáre che memby reta ambo'ekavi, artesanía re jukuárai che memby reta ambory, ha jukuárai ore pépe comunidad Karatĩndi ndoparaguýky, ore rombory kuimba'e reta no. Artesanía ndojapo, ndorandoguáka ore jupe, jokuárai ndoeki ore memby reta oyembo'e va'erã no. Ha jave che pevarã jaikavi kua no, ha ramoite añave kua tarusu reta mba'etýma karamói rami reta no, mba'etýma orovia kua mburuvicha reta iyemongeta ha reta ipropio iarakua oguerekotĩ reta ere mba'ety jaike apo uruguata reta no iarakua reta oreko karambo'e ore mbyrakua ore ru reta vae ore sy reta ore mbyrakua nduja nduñe no añave mba'ety jukuärai che aiporu kua licenciada pe ovarã ombyasa taller ore retape ore comunidad Karatĩndi pe. Iporu jokoropi ha'e iporu jaikavita nduguata ndondo no aipota ore comunidad kene guasa aipota jaikavi nduiko jarevi jaramo aiporu kua no jarevi opaite no alumno retavi jare profesor retavi jokua ore retape nduikua no jama salud pevavi jaenunga nduipota ikavi nduguata jama jokua jokua aña numaeta ndei no kuagui aña ipore nduyembycambio raymíta ipore chupe retavi no jama ore reko kaviete guasu ndiko ore comunidad pe jama oipota guasa guasa raymi mba'e mba'e reta no añave mba'etýtama no ayuma aikuaa kuavi ha ime mburuvicha iporu reta oyembyelije reta jey ipore jaendia jaikavita nduguata ha ore mburuvicha Mónica ko oikuaa yvate orevevi ore siempre ndujerovia hese siempre ndujerovia kua Saseche revi no jokua ore papy no jokua orãka Saseche jokua como ore rurã jokua poĩva no jaramo che aiporu Saseche retape no ipore va'erã guei ya cada mes gueieta ore comunidad rupi jokuái. Lo que dice ella es, su nombre es María Chama, de la comunidad Karatĩndi, de la Capitanía Iguembe. Ella, desde que se ha fundado la comunidad, es dirigente, ¿no? Que ha venido trabajando por la comunidad, pero en específico con las mujeres. Ella contaba de que mayormente trabaja con las mujeres, pero en tema de artesanía. Igual ella iba a representar a las mujeres así en la feria de Sucre, cuando se realiza y en Cochabamba. Y de alguna manera ella cuenta también de que mediante esa artesanía igual ha podido de alguna forma apoyar a sus hijos para que estudien. Y la mayor parte igual de las mujeres que son de allá igual, mediante de eso, de realizando artesanía, igual, ¿no? Apoya a sus hijos. Lo que pide ella es de que ahora que los organizadores del evento puedan llegar, ¿no?, a las comunidades y así poder fortalecer, porque vemos que en las comunidades, dice ella, que hay bastante deficiencia, siempre se presentan algunos problemas, pero para eso está la organización CCH, para que pueda encabezar, porque la organización CCH es lo que representa, dice, es una ente matriz que puede llevar adelante, ¿no? Y esto es lo que ella pide, de que ahora, si bien los estudiantes salen profesionales, pero algunos se desvían del tema de la organización, si bien tienen alguna formación académica, pero de alguna manera a algunos les falta en la parte orgánica para que ellos puedan trabajar, ¿no?, juntamente con la organización. Y ella dice, ¿no?, que siguiente gestión ya todos los actores de la comunidad se va a trabajar para tener, ¿no?, algún resultado que siempre han querido los antepasados, ¿no? El tema de educación, salud, es lo que ellos piden, ¿no? Lo que encarecidamente que como organización CCH pueda llegar y hacer respetar todos, ¿no?, los derechos de las bases que presentan.